Ngola bawudwarha wepexe kuyoba yintoni amanye amadoda ayasebenza wena upexeze apha. Yesona Sibomvana. Sona Sibomvana. Wandibanjelwa ngubani? Ndasebenza. Ukhona umuntu ofumana umsebenzi wokusebenza xa efuna umsebenzi kweminye imisebenzi efunwa ngabasebenzi. Wepexe kuyoba xa kwayintoni amanye amadoda esebenza phaa. Oh, umntu ehleli kabuhlungu kanje ingathi yibhlukhwe engenaviphu. Don't you blame me, man. Fuck off. Fuck off. Hayi tata Jwak, not fuck off. Fuck off. Le ndlu yakhelwe ngumfazi nezo mpahla zakho zinkulu uthengelwe nguye. Mandihambe ndiyodlala nabanye abantwana. Ingani ngumuntu ozosebenza wena xa mdala. Hayi man. Bawudwarha loo ndlu awayakhelwa ngumfazi nezo mpahla wazithengelwa ngumfazi. Mandihambe ndiyodlala nabanye abantwana. Hey. Awusisithunze. Unobuvukele kum. Yintwana. Ucinga uba zandiye esikolweni. Nzenza njani mina emsebenzini? Ndoya njani? Hayi. Ndingashiya umzi kabawo ndiye emsebenzini. Fuck off. Fuck off, ndiyaphinda. Andithi fuck off. Ndiyamazi ufuck off. Olaphish. Oh shit.